Kasano ko maadawatom kadakwada? Simple, Jake. Dawatag ti balansim kadakwada. Akatuka ti panang ibagak asi katinang tangdan ken nang bilin kanya. Anya? Buwisit ka? Ti sinalpag-arigor. Di pa'y katsyak ti mabalod. Isagmak naksakit din, Rigor. At damat tustuso ti sinalpag-ichay. Saan amabalin? Agyamanak, tanakaawit ka matlangan. Wen, dito yan balay ti pangituloy ang nagpagas kan panagimbag ko. Ngamantarit yung check-up mo after 1 week. Saan na parikot data? Aging gayta. At kinkintayag ak pailaan. Numalagip ko tinapasamakan ka. Kasano no, sinigurado ti ganman anatay kan. Sana ka pinanawan. No bilang takas dito inaramid na, awan mabalin tayo. No kas di tinapasamak. Saan ko nga mo? No kasano nga awatek ti amin. Agbalin tayo kumaanatib karakanayon, hani. Tasan tayo matatinggal ti amin. Ngam aramid ti tao. Saan anagam ti Diyos? Aramid man ti tao no saan. Agpada akadang ti Diyos data. Nalabi takas taawagas ti panangipulang tayo iti biyag tayo. Anya? O ala, saan ta napagsaritaan data? Agyaman tayo lang iti apo. Tanalasatak dahito iti apaggad. Daawag iti landline. Asino nga tati umawag? Monteverde Residence, hello? Hello. Da kayo ka din ni Mrs. Monteverde. When? Nakasta, da kayo ti mama ni Mr. Andrew Monteverde. Siya nga rod. Asino da ka di? Sana nanasakan no asino ak. Dalang ibagakan damaka. Kati bagay ko matipod no. Ha? Anya da ita? Kumusta ti anak niya? Ha? Amok anak alasa tayo na tipigkad. Ngam kahit ko lang ang mamuan no nakawit yan. Apay adamdamagam kanyak data. Kahit ko lang ang mamuan. Apay nga amom tinapasama kiti anak ko. Nga po ta siya tinang paltog keng kuana. Anya? Ngam sana tayo tati issue ita. Kaya tiyo ka di amamuan no asino tinang bilin kanya. Asino? Ibagak kada kayo no lakit ti ta makapagkikinawatan tayo. Anya ti kayat mo asawan? Saan intadamin ti katulag ko tinagsaritaan mi agatat. Akasukat ti panang paltog ko kini Mr. Monteverde. Ha? Kat no kayat yu at kayo ti Mang Teden iti balansina. Ibudno no asino tinangtangdan kaniya. Mano ka diti? Ha? Imbabaanan. Diyos ko, ti hard killer ti imawag. Ay, ibagag kada Andrew kan adora da ito'y. Saan kun ang makontak ni Rigor? Wah, sinalbakit jayan. Ngam saan ang mabalin? Awagak pa'y maminsan. Saan ang mabalin nga ibutaktak na ti kinapudno? Mabalod ak lakit di. Sapay la kuma, tasong patanak. Aday ta. Hello, Rigor. Agyaman ak ta na kontak ka. Kaya't kung agsarak ta. Anya. Awan kasta apanggap ko. Kaya't kalahaang akasarita maipapan iti balansek. Ti hard killer kunayo ti imawag, mama.
Uwan, anak. No kasta. Hard killer at talaga ti pimaltukan ka, ani. Kat, anya ka no ti masapol na. Sigod kan ko, anak. Saan ka no nga intong palti ng harken ko, anak, ti Balense na itinagtulagan da agatan? Anya? No kayat tayo nga ibagana no asino tinangtandan ken ko, anak. Datayon ti mangtad iti balance da ya tao. Wenno tinanghar ken ko, anak. Mano ka no ti balance da a tao, mama? Di na naibaga, tanaputi din ti linya. Anya taraminin tayo, ani. Nas ka na maamuan tayo, numano ti dawaten na. Itod tayo, basta itod na tinagan. Wenno kinasya sino tinangtangdan, ken nang bilin kan kwa na amang paltog kanyak. Kabut-butang matdaitan, abalayan. Uwan nga rod abalaya. Urayak la nagkintayag. Ay, pudno nga tati suspetya dagiti ag-asawa. Sigun kadakwada. Awan ka nun sa bali a suspect no saan ani Jake. Ay, nagtakas matan. Nasakit launay tinakam na. Iti pan nakapaay na ken Adora. Ay, panagayap pa'y kit din ti kasta. No talaga nga'y ayatan na ni Adora. Rebeng na amaragsakan. No anya ti pakaragsakan ti kuna nga'y ayatan na. Kuma abalaya. Apay, panagkunana nga ta. Kat matagikwana ni Adora no matay. Wano mapukaw ni Andraw. Diyos ko. Kasta nga ta. Dada iti panunod na. Ay, anya ti amo tayaw, abalayan. Kadaksanan a tao no kasta ti panggat na. Saanan nga ayat dayta. Ket husto ti kunam abalayan. Saan anapudno iti panagayat na ken Adora. Tamanaging bubukod launa. Nagbayagan tayo Jay Arigor. Uno, adda pa nagbutang tilo ko. Awagak man kiti. Damagak no sa dino tayanan. Lugi ak iti kwenta. Itod ko tinagtulagan mi. Ngam saan na anapatay ni Andrew. Awanen dua-dua. Awanen sa baling adda iti likodan tinapasama kanyak. No saan ani Jake. Agtultuloy mati investigasyon dagiti pulis kan under surveillance ni Jake. Ngamawan mat update. No anya ti banag ti investigasyon da. Mabiit lang nga ni. Adaawag ko. Ni mat kayam Sargento de la Cruz. Sungbatan. Well, hello sir? Juan, Sargento. Anya? Adakin na sinarak ni Jake? Adada iti may sa parking lot? Anya? Sige, sir. Aywan gayam, sir. Ada gayam ibagak. May papanday to iti hard killer. Imawag kada kami. Kat dumawdawat iti gatad akasukat ti informasyon no asino ti nang harken kwa na. Uwan, sir. Sige, sir. Orayan na kayo. Bye. Honey, umay ka nun ni Sargento de la Cruz. Sige, honey. Barang numaamuan tumatlaeng. No asino ti utak iti pan nakapaltog ko. Naskan nga agikaro. Nasayaat nga road no kasta. Masapol amamuan no asino ti agpangpanggap iti biyagmaw anak ko. Wen tatang. Kayat ko ang mabalod dayjay. Ningata Jake. Awanan sa bari tatang. Iso lang ti amok nga agsaksakit tinakam na kanyak. Ay, saan ko ang maibos a panunutan
nga adagayam kasta a tao. Ado tatang. Adda dagiti saan ang makaaklon iti pan nakapaayda. Ay, pudno dayta. May sandita di Jake. Pagtangsit na ngamin ti sanikwada. Dayta ti mate. Saan arumbang apagtangsit dayta? Tana materyalan la abanag. Ket saan tayo maitugot iti tanam tayo? Awan met ngatan ti makunam, Rigor. Natong palkon, wano intong palkon ti saritaan ta. Agyaman na, Jake. Uray logi akon. Itad kulatan ti nagtulagan ta. Saan mo na panunutan dayta? Kung may sa oray na patay ko. Panagkunam ka di kat matagi kwam ti asawa na. Uray saanen. Basta naggupod kon ti ragsakda. Kasta ka di. Dahita ti kapatgan ganyak. Ti madadaal ko ti ragsakda. Kasta ka di. O sige. Saan ako na makrikyar. Gapoy ti dayta banag. Sige nga Rod. Panawang ka ba, Jake? Mabait lang, Rigor. Tapay nalipatan mga ibaga? Saan ka ko mga agbiddot amang double cross kanyak? Tas siya ti makalaban mo. Sapay la kuma. Ta saan nga agbiddot ni Rigor? Ta iso ti paiwalin ko. At ang pulis akasarsarita dagiti agasawa abalayan. Wan, abalayan. Isu ka no ti akin igam iti kaso apan nakapaltog ni Andrew. Ay, nakabutbuting pay kit din ti rumwar. Nang runa kan Andrew nga agpapan kan Adora. Ay, sapay la kuma. Ta masulbaran daytoy iti kabiitan a panawan. Tapno aguli magtayon. Uwan, abalayan. Aking ga iti saan a matiliw dayjay a tao. Saan tayo a makaid na. Kanayon a madandanagan tayo. Kan agrisgo ti biag dagiti agasawa. Ta isuda at talaga ti target dayjay at tao. Nakapanawan ti pulis. Anya ka di ti banag, tinagsaritaan niyo. Nasken ka no ama apanan mama. Ti kayat na asawan, mama. Anugutan tayo ti kayat na. Kat makaamon nagiti pulis nung kasano maapanan. Aha, kasta ka di. Uwan, mama. Awam matan awag dahi a tao. Amang ano, intad lang ti nangharkan kwanan ti balance. Day talaang Nung pa'y kasta, saan natangag sardang nagiti pulis? Kan paliiwan dalatat ni Jake. Ay, nagtakas. Sa dabaling agbalinan a kriminal, may papas na laang tiguran na. Ti tao a desperado. Saanan analimbong ti panunot na. Kaya rigan nandyan pagti. Nasaya at launay, nukas ti plano da abalayan. Ay, wen abalayan. Sa bagay, agtalakak matkit di iti kabalan dagiti pulis. Nang runa kadagiti talaga at aklin dagiti umili. Wen abalayan. Nupay adalat tamat dagiti mapapabasol kan maitudtudo. Amay naigda kadagiti takas nga aramid. Kastan sa talaga abalayan. Talaga nga dalata dagiti makuna nga iggas. Pudno day ta abalayan. At dalata dagiti ibagbagata nga iskalawag iti beneg dagiti pulis. Awanan pagbot nga, wano pagdanagag.
Di nakmat nga tan ibulbulgar ni Rigor. Tano aramidan na dayta. Kas iti na ipagag. Iso ti isublat ko apalikida. Angam. Salbag. Lugiak. Nagbayadak iti dakkel agatan. Ngam saan anapasamak ti kayat ko. Apan nakapukaw day jay nga antro. Anya nga tano sumapulak manan iti sa bali a hard killer. Jay talaga ang makabaal. Di pa'y katsyak ti talaga alugin. Sinalbag. Puisit dagi jay nga agasawa. Madandanagan ta mamakan tata. Kapo ka dagito'y ang mapaspasama. At na panunod ko, Han. Mangala tayo iti security guard kan paikak iti CCTV ti aglawlaw ti balay. Sige, napimpintas ti napanunot mo. Hanggang kasanon ti papan ko iti opisina. Saan ka kailangan papmapan? Bili na kailangan dilin. Iso kailangan ti makamoy di opisina. Iso Napagad at hao tinang ibilin iti hard killer. Amangan no saan nga agsarden. Aging ga iti saan nak amapatay. Nagkasatak sakit Dobli ganar. Kimabigak ka ni Jake. Kunang matkayam kantakrot. Binutbutin ko lang binayadan ng tibalansina. Ita. Tapno makakanarak pa'y. Agkidawa kitidak kalagata di tidayang Andrew. Katukad di pa nang ibulgar ko ani Jake ti mastermind. Apay, mabirukan naktupay ngata ni Jake. Umawarak ton. Kat awit ko tidak kalagatad. Agbiyaga ka na namay. Mapanak iti lugar nga awan makamamo ka niya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mama, saan tayo nga imawag ti hard killer? Awan pa'y nga rod. Ang mga no saan nga umawag. Itimot nga rod lan ti mawagan na. Wan nga rod. Naskan amaamuan tayo. No asino ti mastermind iti pan nakapaltog ko. Wan anak. Uray mang tedak iti dakkel agatad. Katno ni Andrew ti mastermind. Palungsot ko iti magbaludan. Sapay la kumaa. Taumawag manan na a tao. Malaksid no binayadan matlangan tinangtangdan kan kuha na ti balansayan ako nana. Adi na kaya't abayadan amin. Tasaan naktay mat anapatay. Mabalin Nah, padawag iti landline, mama. Siya kung timang sungbat. Sige. Sapay la kumata isong tiro orayan mi. Si kagayam ni Mr. Monteverde. Kumusta, sir? Nagasat ka tan nalasatam ti panang paltog ko ka. Ayop ka. Oops. Agtanang ka kuma iti panagsarsaritam. Sana siya kirumbang nga kaguram no di ka tinangtangdan kanya. Anya? Trabaho ka ito, sir. Trabaho lang. Awan personalan. Awan gurakin ka. Ngamda ito'y talaga ti trabaho. Patayam nga oray awan pasol na ken ka, ha? Kaya't nga asawan, pasol matlang da ita. Boss, santa ko man napagsaritaan da ita. Tirantak tinapatag. Bueno, mano ti kidawam akatukad ti panang ibagam kadak kami.
itinangtangdan ka. Wow. Talaga. Manuti ka sa pulang. Ibagam tanong kabalan mi. Ited ko. Basta ibagam no asino tinangibilin ka. Wenno nang tangtang ka. Mangted kayo iti kagod 2 milyon na pesos. Anya? Tagdakalan? Basit la day tabanag no idilig iti impormasyon ka sa pulan nyo. Tapno maaman nyo di tao nagpanggap iti biyag nyo. Anya? Tamo saan amaming gaday jay aging gay ti sanda ka amapatay. Kasta. Ikang gay tagpat nagpanunot. Baliwak tumanan ti umawag. Sigurado ngagparikot tayo diyang Andro. Ngam. Basit lang agatad day jay. Katukad ti pan nakamuda. Ani Jake ti mastermind. Dakkel. Wen, mama. Sige, ited tayo. Saan na ba, ne? Mabawi tayo mat lang tinasao agatad. Gapot at iliwan mat adagos dagiti polis iti daytagon daway. Ay, uwan nagpaiso. Awagak ni Sargento de la Cruz, mama. Sige, kat makitulag tayo iti husto iti daychay a tao. Sigurado nga ta matiliwda. Saan ka kadingag talag? Kadagiti pulis, ana? Mama, agtalekak. Ngem kasano na pumalpak. Saan anapatag ti kwarta anak ko? Saan daman amatiliw? May amlatan. Basta may bagana no asino ti mastermind. Ngem tungpalin na nga ta ti imbagana. Nga ibulgar na tinangtangdan ken kuan. Usto ka abalayan. Tinapatag. Kat ti kinatalgad tayo no matiliw ti mastermind. Pudno dayta abalayan. No adalakit ti kwartada. Itad tayon Ada abalayan. Siya kun ti makaamu iti dayta. Ay, nasaya at abalayan. Tinapatag. Kat maamuan tayo no asino ti ada iti likudan ti napasama. Ti pan nakapanggap ti biyag ni Andrew. Ay, no adala ko mamaitulong ko. Saan mo napagparikutan dayta abalayan? Mala, kaano nga ro iti panangito jo iti gatad akid-kid dawan day di akilar. Awan pa'y awag na abalayan. Ala abalayan, sapay la kuma. Tababaan kan ko ana kat maamuan no asino tinangbilin kan ko ana. Naisagana yung ka din, timbaga kagatad. Wen. Ngem kasano ayawat mi. Ken kasano ang magkasigurado kami nga ibagam. No asino ti mastermind wenno nang ibilin ka. Di record mo to ti saritaan ta. Inton yawat mo kanyak ti kwarta. Sige. Isungawan pagdanakan niyo. Angam kasano ang matulungan na kami. No yuli mi ti darong kontra iti dayta. Isungarod nga record mo ti saritaan ta. Ken panangibagak no asino. Tinagbilin. Wino nang hire kanyak. Sige. Ngam. Adakit daw ket saan kayo kung mga agbidot ang mga isoplong kadakiti polis. Awan pagdanagam iti dayta. Agyaman ak. Tao kami ang makisarsarita. Good. Angam awan kadi pa iti maitad mo ahin. No asino ti ibagbagam anang tangdangken ka. Sige. Tapnosan mo mat ako naen. Ibagak. Amuyo la unay tinasawat tao. Mo mila unay? Wan? Basta panunutem latan no asino ti amuyo ang nasakitin na kam nakada kayo. Sige. Baliwak tuman ti umawag. No sa dino ti pangitadam iti nasawak kwarta kananya nga oras. Bye.
Numamwanta. Sigurado lagi dingag parikot ni Jake. Kasta lang tibiyag. Sinikapan. Ken diskarte. Awan nga rod sa bali, no saan ani Jake. Masiguradok mama. Isula ang tinasakit tinakam na kada kami kan Adora. Unay asakit tinakam dayta, tauray pumatayan iti tao. Kanayon may bagbaga kada kayo mama. Ti tao a desperado la unay. Awanan na saya ta mapanunot na. Ken linaon ti utag na. Kaano nga rod nga itidyo ti kwarta? Baliwan na kanot yung mawag. Las ka na mamon tayo. Tapno makapagsagana dagiti pulis amang kem magkankwana. Kabailang nga rod no bilang sikat ti mangisabat iti kwarta, ani? Saan ka nga gani? Naimbaganan ti sugat ko. Sigurado ka? Wen. Ken masapol ang mapakaamuan ni Sargento de la Cruz. Uwan, Ken adagay mitad magkankwana. Nai-record ti saritaan mitay. sige, itad ko kinkuha na. Amom, numaktakil ti atap ko. Ani Jake ti adda iti likudan ti amin. Sa iro at talaga tay chay. Ngem makita na. Noan niya ti katukad ti inaramid na. Anya ka diti may paay ko kada kayo, sir. Kahit ko lang timang kumusta kan Kalin. Anya ko matiga po na, kumusta andak? Awana ko dito opisina yo. Nagbalin ka gayam. Gayam. Kan kadway ti opisina. Di mo pa ilay diretsyo na sino ti kayat mo kumusta. Anya? Amo, kayat mo lang ti agdamag kanya, may papan ka dagiti agasawa. Saan ka di apod no ti kinunak? Ka. Ibagak, naghasat na pailaang. Ngamin, saan na nagbaligiti sa iro ang nagpanggap iti dakos kini Sir Andrew. Kan, saan anatay tapno biro ko na ti hostisya. Ti tinapasamak kan kwa na. Apay, anya ka titi napasamak kan kwa na? Diya ka mo, napod na saan mo nga mo. Wano agin didya mo ka lang. Anya? Anya ti kaya Tapno mo, adang suspect. Kat mang namnama da nga iti mabit, matiliwan ti awanan bain nga utek. Sige sir, ado pa'y teramidak. Bye. Di amo na nga ta, kat maalilaw na. Makigtutulakit din, tun aristaran ng dagiti pan nakabagkitilimte. Siya ka diti at tapandaan ng paltog ken antro. Anya ko ma. Agpatinggada lang iti atap. Kaputawan mo't nabatad a pamanagdagda. Asyak. Malaksid lang. No agbaliktad ni Rigor. Wano i-double cross nak. Ang mga no aramidan nakit diti imbaga na kanyak. Ngam na itad kumutan ti balansik. Awanan rason. Tapno agkid daw pa'y kada Adora iti dakkel agatad. Nakaununak diti lugar pangyawatan ni Mr. Monteverde. Iti kinid daw ko agatad katakwana. Kasukat ipanangipagka ani Jake Morales di mastermind. Uray ka sumangpet. Ada nagsarteng halukan. Itisan unay nga tayo. Awagak man ni Mr. Monteverde. Adto ti daw diwata makwarta Rigor. Agyaman ak. Ita, mabalin ka di nga ibagam kanyak. No asino tinangtangdan kan ka. Sige.
I-record mo. Sige. Ni Jake Morales tinangtangdan kanya. Anya? 1. Sobrang ang trabaho lang. Dahito'y titrabaho kas may sa hard killer. Sige, maparakan. Lumugan ak natin. Kat makaamon tagi ti polis. Adon de kwarta. Pumanaw akon. Diskarte lang tiga sa pulan. Snalbag. Pulis. Ang nati kahit sa onda ito may saandak na Mr. Monteverde. Kasano na ito yan? Sinalbaga. Apay nga taadyak makontak ni Rigor. Polis? Anya ti kayat ta sa wanda ito'y. Rimaran ti arrest warrant kan Jake. Nasaya at mat. Nga man niya nga ta. No nagbaligi ti panagpanggap na amang patay kanyak. Ket ituloy na ti agrayo kan ka. Anya? Siyempre. Saan yung nga mo? Nga iso ti anday ti likodan ti amin. Makiasawa ka nga takan ko na, hani? May sa ti puso, hani. Kat ikari, nagpailaan kan ka. Anyan? Dahita ti kari, nga itugot ko, ititanem ko. Kumusta kan, Mr. Jake Morales? Dayawak mati kinapudnam ka na, Dora. Tauray kay papananti pa nagbalin mo kriminal. Awan takas nga aramid, adi may butaktak. Kat saan tong agbalikit. Dinataal mo tibiyag mo. Awan sir-serbi ti biyak ko. Tanapukaw ka, Adora. Yung sa anak nga agbabawi, itinagbanagan ti biyak ko. Maag ka, Jake. Saan akinamaag di agayat itinapudno? Kalukuhan. Saan nga ayat tinagari iti kaungga? Tama naging bubukag ka. No talaga kumangay ayat nag. Dinayaw wenno rin na umot ipakaragsakak. Adora. Anya ko mati mabaling ko. No saan ka ngay ayat? Dahil ta ko mati pinanunot mo, Jay. Pinanunot mo kumamat ti pakasat na. No talaga ngay ayatan na. Saan lang ati bukod mo arit na. Inuri na pala tikas jay ang nagpanagan na sa nakaamiris. Manupay nga tatikas kan kuhan ama naging bubukod. Tila ang bagbagi na tamuna. Katimat hard killer, nagdakila basol ter aramidan na. Pumatay latan iti tao, nga awan mat basol na, gapo lang ti dakilagatan ti kwarta. Saan ama pukaw dito irabaw ti daga dagiti makuna at dagasli. Anya nga ron ti plano yung itakin ni Andrew? Naigating miti agbakasyon pay lang, Lin. Kasta ka di? Kat si kapay lang ti mang tarawidwid iti negosyo mi. Sana bali? Takaaduan na kapayla ni mama. Okay. Second honeymoon? Uwan. Wow ha? Okay, ikararag ko nga danto kumamatan anak ka kiti bunyag. Anya? Talaga si ka. Saan mo maliplipan tanday ta? Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang agyaman na pagayam.